Tomanggom nampodak lirilo sabondé. Pamanggom sin mépodak gaduri gagomdé. Botom bí simílo no ngo gajondé. Hello guys, siro kanu video sopé, siro ké video sé okol duné émna nolu médupé. Sé mane college yapkurro dung. Mane kakímé goglen nígla létak mane bí asin doying oko kinpola yapíng. Kapéné, éddíkonu amiké lukamun sunam channel jugere mane copyright strike akoné bito, akoné bimang émnam kídídém, katai língém ngoluk hé kakíké, kakí Sondon. Bík mane asin doying kínam oko kalík popayé. Odokké ngo mane bík ruing dung, mane dung mane koyébong gípíl dubo na, odokké nolu kayé dupé. Odokké édémíng nolum ajjok léngkannam légangé nolu video sém skip yoka. Odokké ngo kakímé nolum ajjoko ainam aimangko. Supak kapil dun kapil aila duné aimal duné édém nolu kinnam légangé video sém skip yoka. Odokké jate rokom pamun gemun sunam video kídídém aiman video kídídém kamapé. Ngoluk kakí bí, kakí Sondon bí aila duné aimal duné. Édém nolu aík amik kokki, aík népang kokki ba aík yerung kokki nolu kasu tatsuyépé émna nolu kérépé togé lukdu. Kalugo pola. Odokké sé kakí tella dung, kato. Hi émto kai ka. Hi. Bímsin mane bagampé ríksula to kumang. Odokké song hama tetgela mane doying kok tani sém tatpoyé na. Ai kakí. Nom na ngo asin doying ko talu duné. Lo, lo. Kapéné, public ém lubitopé na, no supak bortoman kapila dun, tani dé, mola manam dé, aikang kuné, aiku mané, édém na ajjoko raijém lubito émna ngo kalor pora médang né. Mola manam dé kambola bé, mola manam dé prai airung kubon na. Motamuti bé airung airung kubong. Baki kapé régam solu mane, okairung, ami kampé arko ilamang. Mane, okai ko ilamang mane, ati pun ilamala, muthate ngo sebab solu na, আৰু ৰাইজে তেনেকে চলিব পাৰিছে, তেনেকে পৰা নাই মই। মুঠতে মই তেনেকে যেনিবা তেনেকুৱা কৰিব পাৰোঁ, ngok হিচাপে। YouTube sé mane ngoluké ahai, Facebook. Édém bulum mane ngo dubon akai. Agerpé mane gerra dubo nai. Dubon. Ajon dé dé bong nokké dé na. Odokké no ai. Agotké mane comedy kídídém nok film kídídém na. Mépa dakkun mépang. Mépang kunam kunam mépa, mépa na pesulamang. কিন্তু অলপ অলপ যিবিলাক মনলৈ আহিছে, édé বোলো পাকিব na mésulu rakbo na hobak তাৰমানে। Odokké édé botum kédém na édé kiba cycle bel doko ngoni ané modak émnam édé dialogue édém ajjok no mépang la, raijém ajjok lubila. Hémpé mola duna. Kampo manggom nampodak lirilo sabondé. Pamanggom sin mépodak gaduri gagomdé. Botom bí simílo no ngo gajondé. Tatpai, Mising réngama. Kakí bí mane supak lopé sin ménggap tílangkul dung. Tani sé mane kinamé angge kulai mane supak lopé édé comedy dém mane mitpan mang. Ngoluin né mitpan mang. Ngoluin mane shooting ka. Ai, ngoluin ka ek sutopé. Oka ngoluin Facebook ngok kané kídídé, ajon arum kídídé, public kangkítupé ngoluin, mane itagai bík dialogue ko ngolu rosi taga koi, mane rosi kunam do kore bon, download ge kolo ngoluin cover ko kaipé na comedy pé ngoluin ika, odokké kané kídí émpé kindak, émpé gela supak lopé kakí bí mépa tílangkul dung, odokké kiba dé Ayang Jili dok je no, Dinesh Kaman ké sir ké mane kiba olu majot lo. Olung nam dém na. Odok lunam odok ajjoko raijém lukan bite. Badém mane, aipé tandak, কাৰণ ngo নিজেই কৰিছিলো, কিন্তু mitpan dugong. Olu majot ko kabek to bí lamdém lina irung. Olop dugi olop dak, olop dugi. মাথাত পাগলাং আৰু তাৰমানে। Orang bilang, nembong mépalong, 2 বজাৰ মাজত পৰি lungko, lurem na. Nawai de kapipé naman. Kadang dung odokké té kinma, dialogue mépaman na. Kadang peni dagon. Odokké kakí nom ngo agom apiko taiyé na. Gan kídídém bulum nok monam gan kídídém bulum mépa dakkun. Édém bulum. Mépa dakku abayang. Séké ayang émnam ko dung. Ayang pala. Édé gan ajjoko mobi kito. Pémédun no, এনেকুৱা না। Séké ayang pala, mitpan pémédun ngo. Séké ayang banyok pémédun. Kapanana. Kaké mane, ugamba mane, nolu kindungai pa bulu né pada orok kédéko puti kumang. Apíngé main sula, tain sula kabi tobo péna video sém. Orokké kaké bí bortoman supak sémopé gígola langkulung. Orokké bal field bí ball keli tagla dung football. Orok mane supak édémé bulum bí time pass la mane photo ko maridak ba video ko dagge ola kokang ko gokkum sugele idak ai. Édém apíngé nolu ayala Chandan Kumar Pegu Facebook page dém kangkan pai, follow émna gíbilangka, kaké bí mane supak bíkké ajon dé okodé né miyé bomlo, kaké bí pé aglu bisuyépé. Ajon dé sékon? Nok ajon dé sékon? Supakké nok gerbom sunam ajon dé mane jon sunam ajon dé sékon? No na. Ma, oroksin ektangko duna. No koi lukama Facebook sébong okké ajon sébong. Facebook, hoi, hoi, hoi. Odok agom démpak luduna. Moni gane to ríksi tulai dudak maje mujhe. Facebook sébong ajon débong, নহ'লে মই জীয়াই থাকিবই নোৱাৰো। Facebook sé mamala. Orokké YouTube dé ajon ko dung bí, démpin ajon ai. Kintu supak ngokké pé Facebook supak ajon dé. Mising réngam ako tattoi péra aro kaké bí mane ekdom YouTube dé mé mépak toku. Té Facebook dé mane bí poisangko ba kiba paparu ye ba atí datí ko inaru pé mane ilenru payé émna bí asin jur dém supak lopé mélíng mada. Édémíng nolu ayala bík channel dém mane Facebook page Chandan Kumar Pegu émna kulita, édém apíngé follow bomna gíbilang, like, comment, share bilang. Sodiya toko buroi bopé bímsin ayangko apíngé bilangka émna ngok palor pora médang né. Ai kaké. Orokké kaké bí mane agotké deha nai aru. Mane bíin mane mébu mélu kokki mane apíngé bí omoi sang kindagai boda bí kahini ém aru nolum angurupé supak lubi go kupénam karone kamang. Ai holeu mane bíkké mébu mélu ko dung, oka jate nolu bík asin mépodém kalu dang mílo. Ai bík mane Facebook page okai Chandan Kumar Pegu odok bík channel lo gíang gela nolu open mílo aidak dé bík asin mépo. Ai kaké. Oka nolu apíngé comedy rokobong ajo aru tatpopé luba lamangkom hin kaké bí ajo ko lubito, orokké gan ém hin ajo ko mobito. Édémíng mane luter gela. Siroka video sém mépodu, orokké lékon video do ríksulang kupé. Bye bye.